Gossip, gossip, evil thing. Yo, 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 yo. Felicia. Hey, Mr. Flexi. My goodness. I come to see you. Na you dey here? Na me dey manage the whole place. Just as place clean, like Chargent Commercial. They say me, I dey some place, the place dey shine and shine. Shooting star. No idea say na you dey here. Na me, how your woman dey? How are you, your wife? E dey fine, e dey fine. My friend, good woman. That woman na one in town. Good woman. For see two that kind woman, I tell you. Marriage material, just you fresh, that woman dey really take care for you. I see you, I know say my friend in hand dey on your skin. Good woman, God sent. Yeah, you know, actually, we be dey go Douala. So because of too much traffic, too much traffic, the traffic there, but today I don't understand. Where? Now we say we get some very important meeting. Actually, na my PA this. Hey, PA. Yeah, my PA, we get some meeting. My dear, how are you? Yes. So una can't get meet una two. Well, the traffic go kill we o. The traffic go kill we, go make I go dey do meeting two, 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 like Noah's Ark. Hey. So, well, so una need, like, find this thing. Yeah, we need some. So that we hold the meeting because if we wan go now, we no fit reach Douala. Oh, you came to the right place. We get all hot water. Yes, all time. Okay. Hot water. So, some apartment dey free wey. Apartment dey. If your apartment no be, I go create am for una. Those are my own person. I know, I know. Hey, my friend Maggie, my friend Maggie. Okay. Like, so the PA. Yes, sir. Yeah, na my PA this. You look very professional. My personal assistant. Personal assistant work, you look professional. I'm one go live for there o, but na apartment 6. Okay, apartment 6. Yes, upstairs. Okay. Yes, you just go within a presidential. Ah, okay. Yes, you get fine acoustic, so noise no dey comot. At least, yeah, you mean say you fine for one meeting. Exactly. Okay, yeah, okay. Like, you wanna find meeting. Thank you very much. I mean, enjoy your meeting. Eh? Yes. Thank you. Okay, I'll see you after. Okay, my dear. Okay. I beg, if you want go, you no see me, salute me your woman. Okay. Such a nice lady with a very nice smile. PA, mami, we dey no. Yes, mami. Abeg, no tell me say bo, no tell me say bo. So you dey my guest house. You dey my guest house all the time. So you dey whine with your massa left, right, center, dey climb stair, come down, climb stair, come down. I mean, a honeymoon. For marriage, you don stay more than 12 years. Now you enjoy life. So you no fit even find your friend. Guest house for here for Limbe. No tell me that kind of talk. You be pretender. You be pretender. I go cut you hot jackass. For my guest house, wetin you dey tell me? You dey tell me na wetin? No tell me that story. Me, I know you. Pretend. Yeah, your master dey for honeymoon so. I dey say as you dey whine, your waist don be again, yonge, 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 yonge. That's as you dey whine dey go. Na so your skin dey glow. Your master get better chop. My friend. I dey for, what do you mean by say, I dey here? Comot downstairs, come meet me. Comot upstairs, come meet me for downstairs. I dey. Eh, eh, bo Feli. Abeg, comot dey. You don enjoy yourself, your master na enjoy honeymoon for there. You don come say bo Feli. So you no be fit find me as I dey for this so. You never hear. Your master don tell you say na me I dey here manager. Felicia, I can't enjoy my life with my master. I'll hide am for tell you. You want wetin? Felicia, I like problem so. Which my master, my master dey, e don go Douala for work, for meeting. You don divorce. Make my master dey come up here. God forbid. Eh, eh. Na so your master dey fresh. I say as you dey whine waist, na so your waist, na so you dey enter. You don cover am with kaba. Ha! Felicia, wan move now na news. Something dey wan tell me. Wetin be your problem? I want to see my master dey Douala. Wetin be your problem? Douala, eh? My master dey Douala. For marriage, wey me, I be maid of honor. Na him I no know person. Eh? Mami, na room 6, so apartment 6. Felicia, we go. Felicia, overline me. Apartment 6. Ma shame me. I wan too much. Eh, eh.